Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Aap, tikilluaqqigitsi immikkoortup aappaa aallartinnissaanut K-33 Qaqortuminngaanniit unammirlugu U20 GSS Nuumminngaanneersut. Assut kimmi naligiillutik immikkoortoq siulleq naammassivaat. Imaluunniit 14-13. Aap. K-33. Tassani pissanganarpoq isumaqatigiissutit nutaat immikkoortup aappaani qanoq iliuuseqarfigineqarsimassanersut immaqalu isumaqatigiissutit taamaaginnassanersut eqqartorneqarsimasinnaallutik assigiinngitsutigullu immaqa aaqqiissutissat annikitsunnguit. Uani takoqqipparput. Hannap aallareerluni arsaq tigugamiuk aajuna. Najaaqqap ammaalluarpaa tassani. Uani susoqarnerpoq. Ja, meeqqat takusineqalaartuarput arsakkoq amerlavallaalaartarami. Meeqqap paani silataani arsami pinnguartut. Arsat isillattaarami paanimut angajoqqaavisa. Kaammattuutigineqarpoq taamaakkaluartoq. Nummer 9, Ariana Johnsen, isertitami sisamassaat. Assut kimmi immikkoortoq siulleq naliliiffigilaassagutsigu assut malinnaalluarput U20 GSS-ikkut. Tupaallaataasumik taanna taasinnaavarput. Tassa taamaappoq ukua immaqa aamma inersimasunut unamminerminni tunuarsimaakujulaarneq taanna qaangeraluttuinnarlugu nammineq arsartariaasitsi atorlugu, qununatik soorlu uani siuliani takuarput, appakaateriasaarsinnaallutik iliuuseqartarnitik. Sapiissuseqarlutik ila. Aap. Aap. Taanna takussaaneruleraluttuinnartoq. Unammineq taama ingerlaannassappat assut pissanganarniarunarpoq. Aana ingerlaartippaat. Suli takunngilarput Aviana Johnsenip bakkimiittoq. Aap. Immaqa tassa isumaqatigiissut tigusimavaat Aviana floriminngaanniit måleriarteqattaarniarlugu. Uani GSS U20 to point. Najaaraq assut sukkasuumik aallarataaraangami taamatut qaangiulluartarpoq. Una eqqaatsitsigaa U20 pisariaqartiinnarpaat 2 pointinnannissartik, måli ataaseq naammappoq trinngorniunnissamut inissaq pissarsiarissagunikku. Uani takullattaarparput U20-ni bakki sassallattaarput. Tassa taanna kimmi immaqa isumaqatigiissutaa tassa immaqa tassa taanna sinaaninngaanniit måleriartikkusuppaat. Aap. Annilaarami aana titarnerup killinganiittoq. Una uterfigeqqilaariarutsigu U20 GSS-ikkut isumaqatigiissut tigusimarpasippaa taamatut assersuuriaaseqarniarlutik, akuerisimarpasippaat sinaaninngaanniit måleriartissallugit unammisatik. Aap. Tassani immaqa chance anginerpaasorivaat målmandip arsaq tigusinnaasaa tassuunakkut. Uku allat qeqqatigut pulasut mattulluinnarnissaat sulisut tigusimarpasippaat. Pia Jensen. Qermeri. Isumaqatiginngilaarput uani. Aap. Aana Gerda titarnerup. Ima dommeri una paani sila tassami. Maanga qaninneq ussersuarmi alloqarpallaarsimasoq. Sioqqullutik. Saassussikallapput. Arsarlu annaallugu takussavarput. Pia Jensen. Eqqissillutik. Aamma una pikkoriffigisarpaa uku U20 GSS-ikkut saassussipallattarput. Første bølgemi taasartagaanni qallunaatut. Taava taanna iluatsinngikkaangat pikkoriffigivaat arsaq naterneq tutsilaarlugu taava aallaqqaataaniit soorlu uani takugipput sanarfillugu saassusseriaasissartik. Aap. Nummer 14. Susanne Buch Sporstein. Isertitami sisamassaat. Aana takoqqipparput saassussipallattut. Najaaraq taamatut aallareerluni aamma sanimut sangorataaraangami assut sukkasarpoq. Iliminullu periarfissarsiussillaqqittarluni. Taamaappoq. U20 GSS arsaq paarivaat. Ei. Tassa uani tunniunnagu driblerami. Ja. Arsaq natermut tutsikkamiuk taamaattussaanani ingerlaannaq. Tunniussinertut naleqarami. Torpilertoorluni. Suu. Misiginikuunarpoq. Takussavarput uani soorlu rundgang aana Aali Lukassen aallartippaa. Uani aamma arsarluartut ilagivaat, talerpiata tungaaniittoq Pia Jensen pingasoraarluni immikkoortoq siulleq. Aana sioqqippaa Avianimut. Målit. Apeqqutaajukkuinnarlugu. Pia uani silataani aamma ulorianaqataalluni sukkassutsinik tigoreerlugu, iliuuseqarnerani, oqartarneratut arsarneq floweqarteqataagamiuk. Taamaasilluni, assersuisuni aamma nikisitseqataasarluni. Avianalu arlaleriaq tunillugu. Aap. Straffe. Soorlu allaalaannguatsiarinaraluarpoq, maanna takussavarput. Suu, sisamassaarpasikkunaraluarpoq. Aap. Pissanganaq minutsit 30 ingerlareerpata qanoq inissisimasoqarumaarnersoq. Taamaappoq. Tiortaa Ingemann Geisler. Isertitami aappassaa. K-33. Sytteneraartillugu aappassaa isertitsivoq. Tiortaa Ingemann. Tiortaaqqap siulliuffigivaa. Uani aamma periarfissaq ilagisinnaavaa K-33 saassussinermi ajornartorsiutissappat uku immikkut paarineqartut aamma aalallualernissaat taavalu assersuisunut pakasaallutik. Aap. Alloqarpallaangajaalluni Borna Motzfeldt. Uani aamma håndboldimi atorneqaleraluttuinnartoq 7 mod 6 uani immaqa periarfissaq ilaanniissimasinnaagaluarpoq taamaasilluni arsartumik ataatsimik amerlanerusutut saassussinermi taanna periarfissaq. atorluarneqarsinnaagaluarpoq. Kinguaritaassaguni imaassinnaasoq taanna misilikkaat. Målmand K-33 taarserpaat isertillugu Susie Larsen. Aamma unamminermi kingullerni arsarluaqattaaqisoq. Maria Grube, isertitami sisamassaa. Hanna uani ikiorpallaarami ilani. Ja. Paarsaneq imallugu. Målinik marlunnik K-33 siuarput. Unamminermi immaqa aatsaat taamaappasippoq. Nikingassutaasa ataasiinnaasaqattaarami. Kukkullattaaleramik U20 GSS-ikkut immaqa aamma nukissat taakkua, uku isersimaannaavikkamimmi takullattaalerunarparput taamatut arsaq kataallattaaraat. Eqqissivillutik K-33 saassussanik. Borna Motzfeldt allaqqallaarsimasutut dommerit nillerpaa. Taamaappasikkunanngikkaluarpoq imaluunniit. Aana ataatsimi aamma. Fintertinani ataatsimi alloqqeqqaartoorami. Aap. Una periarfissarivaat aamma U20 GSS-ikkut ajornartorsiutissagunik Aviana aamma bakkimut pisissinnaavaat taamaalillutik. Dommerit utoqqatserput aana orni sikriaarpallaarami. Aviana bakkimut pisissinnaavaat Kimmi. Aap. Tassani aamma arsarluaqattaaqigami. Aja Heilmann. Ullumikkut unamminerit kingulliit assut Najaaraq taamatut måleriarpiarneq ajorami ullumikkut isertitseqattaarpoq ataguani tusaalaartigu team timeout K-33. Hey, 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 hey. Ro på igen. Det er et fint spil deroppe. Vi skal bare sætte den i kassen. Ikke også? Runda. Ja. Skal du have 2 minutter? Nu? Ja. Eller er du klar efter pausen her? Skal vi holde pause? Du får en lille pause. Fint. Irene, du er yderst der på venstre side. Du kommer ind i midten. Ja. Og det er samme aftale, altså med at holde bredden. Jeg kan også godt tage en playmaker, hvis det er. Du er vant til at tage sådan en alternativ playmaker. Jamen, det er fint, det gør vi. Men Ingeborg, du tager playmaker. Så kommer du herover på højre side. Okay. Ja. Og så dækker du også lige ned. Hey, piger, kom, kom. Uani K-33 sungiusaasuat taarseraalaarniarluni isumaqatigiissuteqarpoq Borna Motzfeldt anisillugu. Borna unamminermi kingullermi tuimigut annilaarnikuugami. Tassani aningallalaarnissannik qinnutigivaa, taava takussavarput uani saassussinermi amigaatigissaneraat. Aap. Taakku isumaqatigiissutit suli ingerlanneqassasut. Sungiusaasut aamma eqqaarpaluppai. Taava arsaq. Uani takoqqipparput saassussipallariarlutik første bølgemi taasartagaat ammasoqarpallaanngimmat Najaaqqap arsaq natertutseqqippaa taavalu eqqissivillutik arsartariaasertik tatigisartik ingerlattussanngorlugu. Rundgang. Najaaraq assut sukkasarpoq taamatut. Pulaataaraangami isertitami arfineq-marlussaat. Kiortaaq qaangerpaa. Aap. Uani takuarput isumaqatigiissut aallartimmat. Eqqissiillutik aallarteriarlutik temposkiftimik taasartagaannik arsarneq sukkatsikkiartuaariasaarlugu, assersuisut nikiseqattaapallallugit. Uani arsaq annaarpippaat. Tassa uani pissanganartui ilagigamikku Borna amigaatigilissaneraa saassussinermi. Akisussaaffik annertuumik tigunikuuvoq arsaq taama ingerlaarluartillugu. Aap. Aamma takoqqipparput. Saassussineq siulleq iluatsinngimmat eqqissiivillutik sanarfeqqippaat. Taava temposkifte tassanngaanniit tassa. Aa, tioqqissinnaanngilaq. Aa, aa. Dommerip nappaara Aviana Johnsen. Målmanderutaa. Aviana. Apasuaq. Ukua isertitserneqariarnerit kingulliit tuatsinngitsuullattaarpai. Isertitseriarfinni immaqa allanngulaarsinnaaguniit una qaninnermut isertitseriarnerit iluatsippallaanngitsut. Periarfissaq annertuneq ujartussagunikku immaqa. Taamaattorli. Sukataarpoq assersuinermi. Aap. K-33 ammaaniarsaripput. Torrallaavillugu nummer 13. Naannguaq Lyberth Veteran. Isertitami aappaat. Uani oqarsinnaavugut immaqa U20 ukununnga all in-erput. Uku arsartutik sapinngisartut tamaat, isersimatiinnavippaat ilaa. Aap. Aap. Taarseraappallaarnatik annerusumik. Aap. Tassani titarnerup killinganiittut paarlaatillattaarlutik. Aja Hallmann. Sakkortoqisumik inissilluarpaa isertami arfineq-pingajussaat. Immikkoortut aappaat piffissaliussaasup affaa ingerlalerpoq. Tassanilu suli unammineq naligiiffigingaatsiarluni. Una aamma inissinniunnissamut inissaq pitsaanerusoq ujartoraanni nukissanik. Hanna Stenholt Petersen. Nukissanik immikkut immaqa aamma tunisisimattuni naammasserusunnassagami aamma pitsaanerpaamik una unammersuarneq. Taamaappoq. Soorunami taamaakkaluartoq uku inuusuttut assut takutitsilluaqaat akersuullutik. Illit aamma eqqaareernikuuat, qanormaa iluaqqagaluaraangamittuunniit arsartariaaseq ingerlanniaannaavittugut iliuuseqartarneq assut nuannerpoq takullugu. Suu. Assut nikalluiaapput. Isumaqatigiissumik aallartitsiniarlutik. K-33 tioqqippaat. Alloqarpallaarsimasoq Maja Rube. Unamminerup tullia eqqaalaassagutsigu tulliani unammisussaapput angutit GSS Nuumminngaanneersoq. Taavalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassani taakku marluk finalimut angutereernikuupput. Unammineq pissanganarpoq atussavaraat. Aamma piareersarnertut isumaqatigiissutit assigiinngitsut misilittaaffik. Uani arsaq kataangajavikkaat. Kisianni Najannguaq Lyberth Veteran isertitami pingajussaat. Målinik marlunnik siuarteqqippaat. Målmandertik U20 GSS taarserpaat Elina Jakobsen anisillugu iserpoq Ivana L. Petersen aamma Kimmi aamma iserluartaqaaq Ivana takussavarput. Aamma iserluartigissanersoq. Aamma K-33 isertitseriartartumik qanoq sunniuteqassanersoq. Isiginnaartut nippallattaalerput. Aviana. Uani takuarput aamma dommerit taanna maluginiakkatta ilaat dommerit. Aana. Ingerlaannaq anisitaanermik kinguneqartalernikuu. Taamaattut arsartut illersorniarlugit. Ja. Aviana Johnsen nammineq straffi tigussavaa. Isertillugulumi. Isertitami tallimassaat. Borna Motzfeldt iserteqqinneqarpoq. Tallimassaat isertitsimavoq Aviana. Aviana. Ikinnerugami saassussineq sivisoq atorniartussaassavaat immaqa. Aana, annaangajappaat. Marloriarlugu qeeqqarpaat. Unammineq pissanganartinniarpaat uku tamarmik unammisut. Ja, Heilmann unammisut naligiilerteqqillugit isertitami qulingiluassaat. Soorlu team timeout tigusimavaa K-33 sungiusaasuata. Siuaraluarlutik kukkullattaalertoqqikkamik. Dommerit talini soorlu nappalivissagaat. Taamaakkaluartoq Najannguaq Lyberth Veteran isertitami sisamassaat. Najannguaq aamma immikkoortup aappaani akisussaaffimmi tigusilluarpoq. Aap, taamaappoq Borna aamma anisimallatsiarnerani, aamma uku saassussisuni akisussaaffimmi tigusinermigut iluatsinneqartuni iliuuseqartut taaneqarsinnaavoq. Uani ingerlaannaq tunniutinnginnamiuk akunnattoortilaarpaa. Najaaraq ungasiani misiligaluarpoq. Mia aamma qulaakkuminaassagunarami. Aap. Najaaraq tunuani sukkatsereerluni aggeraangami immaqa assersuisut isigilluarsinnaallugit kikkut sumiinnersut. Tassuunatigut iluatsiffiit amerlasarput. Aap. Nå. Angrebsfejl. Saassussipallapput. Aviana Johnsen. Isertitami arfinilissaat. Team timeout K-33-mut, unammisut 23-23, atagu tusalaartigu K-33 sungiusaasoq. Arfinilissaat isertitsivoq Aviana. Kan vi ikke prøve at gå ind og nyde det her? Jeg ved godt, det er skide frustrerende, alt det, der foregår. Men lad os nu spille det spil, vi er gode til. Okay? Vi kan meget mere end det, vi viser lige nu. Lige nu, der opsøger vi det ene problem efter det andet. Glem det, læg det væk. Gå ind og spil bredt, tålmodigt. Så kommer hullerne, okay? Gejst på! Vi skal tro på det. Hej, hej. De er meget hurtige. I skal hurtigt vende jer op. Guys, hey, kom nu ned og takle færdig. Præcis. Vi skal ned og stå i det forsvar. Så bliver det ikke sjovt at løbe hjem bagefter. Kom nu, piger. De sidste. Uani tusaavarput Miap misigittagartussusaa akisussaaffik team timeoutimi akisussaaffik tiguaa. Aamma perusuppaa arsartuni aamma qiimmaqqequllugit. Immaqa aamma uku tupaallaatigilaaramikkit taamak malinnaatiginerat. Aap. Taamaappoq aamma målmandimik kissaatigineqarpoq Susie Larsenimik, uku arsartut U20 sukkaqimmata sukkasuumik saapallattarnissaat periarfissarsiulinnginnerani piareersimanissaq kissaatigineqarluni. Arsaannaaqqippaat. Taamaalillutik periarfissaqalerput U20 siuarnissaminnut målimik ataatsimik takussavarput qanoq ammaariaaseqassanersoq uani. Ingerlatiinnaavik U20 GSS sungiusaasoq Arnannguaq tusaalaariartigu. Aappaa sipaarsigakku, aappaa atussagakku. 25 minutsiutinagu. Etsi angribimi overgang. Hassi ingerlatereersoq ungasillitaaginnassagusi qanippallaarnagit parnaartinnata sukkasuumik sukkassusersoq atorluarlugu. Etsinngikkaluarlutaluunniit storkryds, aamma peqarpoq aamma, centerkryds. Arsaq ingerlaartikkutsigu takkutissarpasippoq. Avi, piareersimaannaavik ungasinnermut, tinginavianngilaq taakkununnga tungaanut. Pissilluariarlusi timersoqqummoorlugu, målmand isigalugu. Ila. Aat. Aap, uani tusaavarput Arnannguup. Una peqqutigivaa team timeout ingerlaannaq atornerani. Siuliani team timeouteramik assersuinermi immaqa isumaqatigiissut atorsimassavaa. Taava massakkut uani 25 minutsinngortinnagu team timeout tigupallappaa. Kimmi. Aap, immaqa aamma silatusaarnerusinnaavoq uku inuusuttut arsartuusut arlallit piffissaq tamangajassua arsaramik. Tassanilu ammaariaatsimik aalajangersimasumik isumaqatigiissuteqarlutik. Aamma unamminerup taamaalinerani naligiiffiusumi pisariaqarpoq team timeout taamatut atornissaa. Aap. Arsaannaavaat. Assut naammassiartornerat pissanganarniarunarpoq. Taamaappoq. Aana Jaaqqap una tikisimangaatsiarpaa. Stressertinniarsarivaat, pakasaaniarsaripput. Taamaattoq iluatsillugu. Iluatsippaat assersueriaasertik uani. Aap. Taakku aamma sinaaniittut sassasitsilaarlugit arsaq aggersut akunnattoortinniaqattaarlugit iliuuseqarnerminni assersuinerit soorlu tulleriit marluk pingasut iluatsikkaat. Avena Johnsen. Torrallaavillugu sungiusaasumi oqaasia tusaanngilaa qaninnermoortartoq. Arnannguup ungasinnermut måleriartugaluaramiuk. Una aamma isertitseriartarnini iluatsittartut immaqa nammineq tatigalugu. Dommerit nappaareersimapput immaqa arriippallaamik. Borna Motzfeldt. Soorlu Borna annialaarpasik. Aap. Sakkortunerusumik måleriartaraluarpoq Borna. Uani. Ii. Ii, kataanna. U20 GSS måli marlunnik siuangajaavipput. Aap. Uani takussavarput assersueriaasertik sassasissoq atoqqissaneraat pakasaallutik. Isumaqatigiissutigisimapasippaat aamma taanna atorsinnaallugu. Taava qeqqaniittut imminnut qanillutik. Aap. Målimiittoq Ivana L. Petersen. Iserluarpoq aasiit. Taamaappoq. Ivana L. Ivana. Allaqqattaajutigalugu. Aamma dommerip siulili paarineqarluni. Tassami takutippaa sisamariaq allorsimasoq. Mia måleriassanerpoq uani. Naamik ingerlateqqippaat. Uani inuusuttut immaqa pisariaqartippaat ulapilersornaveersaarnissaq una, isertitsissutaasumik kinguneqartissinnaagunikku, aamma eqqissiallaatigisinnnaavaat. Aap, taamaattorli aamma qassartaatsikkut tassami allatigut piareersimasinnaaneq aamma ammaassinnaallugu. Ingerlaartippaat. Aallaqataarput temposkift tassani takoqqipparput. Ja. Målinik marlunnik siuartillugit Najaaraq Heilmann isertitami qulissaat. Najaaraq arsarlualaarpoq ullumikkut. Akisussaaffik annertoorujussuaq assut tiguaa ullumikkut. Skridt. Ja. Uani pissutissaqanngilaq inuusuttut ulapputeqarnissaat. Aap. Isumaqatigiissutit arlaat aallarteriarlugu taanna temposkift ingerlatseqattaagaat unamminermi immaqa atorsinnaagunik periarfissaq annertunerpaaq utaqqimaarlugu uani iliuuseqarsinnaapput. Soorluli aamma taamatut iliorniartut. Rundgang aallarteriarlugu. Arsaq annaangajakkaat. Uani målersinnaagunik assut eqqissiallaatigisinnnaavaat. Taamaattorli atappaat saassussipallapput Gerda Ingemann. Susanne Buch Schorsheim isertitami arfinilissaat. Immaqaana pissangatitserusunnerusut. Taamaappoq. Pissanganarseqqikkaangamik. Maani inersuarmi aamma inoqaalukkaluarpoq soorlu. Tamarmik aamma pissangaqataasut. Taamaappoq. Pia. Avianamut. Ingerlateqqillugu. Pia. Aap. Appakaalluataavikkaluarpoq. Susie Larsen. Oqaloqatiginngitsoorneqarpoq atorluarlugu Susanne Buch Schorsheim. Arfineq-aap marlussaq isertitsivoq. Uani qeqqani assersuisui, assersuineq tamaaviat pisariaqarpoq piareersimaannaavinnissaat arsaq sumiikkaluarpalluunniit. Aappi, qasunartussaavorma, qasunartussaavorma. Kisianni aqussinnaasatsinnik taava sukkassuseq immaqa sakkukillitallalaarsinnaavarsi arsaq nakkaannginnissaa pingaarnerpaaginnarpoq. Marlunnik ilaa eqqissiivilluta sukkasuumik periuseqarsinnaavugut kisianni qamuuna eqqarsartaatikka eqqissilluta. Stressernasi ulapeqqajaannata. Uppeqaqqaarlugu ilaa. Takkutissaqaarpoq arsaq ingerlaartikkussiuk, arsaq sulitikkussiuk. Itisuumik anersaariarlusi. Tamaasa. Aap, uani Arnannguup piffissaq eqqorlugu isumaqarpunga team timeout tunigaa uku U20 GSS-ikkut kukkullattaaleramik taavalu tunniussatik toraarsivallaarunnaarlutik. Aap, taakku aqussinnaasaannik, Taavalu sukkassuseq arriillilaalaannguaraluarlugu kisianni arsaq aqussinnaasannik tuniorani kissaatigalugu. Minutsit marluinnanngortut unammineq suli naligiiffiuvoq. Arsaannaavaat. K-33 massakkut periarfissaqalerpoq siuarnissaminut. Eqqaaqqilaarsinnaavarput GSS U20 uani 2 pointit pisariaqartippaat, trinngorniunnermi inissinniunnissamut imaat. Ingerlaqqissaguni minutsi ataaseq affarlu sinnerupput unammiffiusoq. Tassa imatut U20 ajugaasariaqarput. Aap. Aap. Naligiinneq naammanngilaq. Aap. 1 minut sinnilaarlugu amigaataasoq, 25-25 takussavarput qanoq ammaariaaseqassanersoq U20. Rundgang ilarteqattaapallassagaa aasiit. Arsaannaavaat uani K-33 eqqissivillutik saassussisinnaapput eqqarsarluarlutik. Sekundit 45. K-33 isertitsiguni tassa eqqissiallaatigisinnaavat. Maria Grube. Isertitsivoq. Sekundit 20-innanngorpoq. Måli marluk. Massakkut måleriartariaqassapput. 10 sekunder. Angumeqqalaarpat. Taanna isertitsivoq. Taamaalilluni unammineq. Naammassivoq. Naammassivoq. Akiuuttualaapput ukua piffissaq kingulleq kukkulertumininnguit, misilittakkatigut immaqa aamma, taakku aallaaveqarsinnaapput. Kisianni unammineq tamaat isigissagaanni Assut nuannerpoq. Ja. Aamma akiuulluaqaaq ukua. Ja. Aamma isumaqatigiissutertik taanna iluatsippaat taama oqarsinnaavugut U20-ni Miakkut Ukiortaarallu tikeqqanerani. Kinamita kampen spillerinngussaaq Najaara Heilmanni quleraarnikoq taanna U20-ninngaanniit ilimanartorujussuuvoq. Ja. Taartigu. Suli uani unamminermi aamma arsartuarpoq, taama toqqaasuarpoq. Uani toqqaagaasoq tassaavoq sungaartumik kiatilik, nummer 5, Najaara Heilmann. Najaara Heilmann taanna inissaminiiginnarunarpoq ullumikkut assut akisussaaffik annertoorujussuaq tiguaa iligiinni måleqattaarluni. Aamma assersuinermi uani sisamaannaagaluarlutik taakku siuartarlutik iliuuseqartarneranni aamma sunniuteqaqataagami arsaq katatsittarlugulu. Holdi tamaat oqarsinnaavugut immaqa ullumikkut U20 arsartuarput taamaattorli naammanngitsuulaarpoq måli ataatsimi. Taamaattoq U20 feminngorniunnissanngorput SAK-mut taava bronzennanniussapput K-33 Nagdlunguamut taavalu NÛK GSS finalertussaallutik arnani. Tulliani unammissapput ukulunga tullinnguupput GSS Nuumminngaanniit unammissallu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit taakku aallartileriarpata maanngaanniit uteqqikkumaarpugut. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguar-